Господне. Бог Господь и с нами, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и с нами, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и с нами, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и с нами, благословен грядый во имя Господне. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, повели православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, повели православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну. Агнца Твоя, Иисусе, Евфимия зовет верным гласом: Тебе женишему люблю, и Тебе, ищущи страдальчествую, и распинаюся, и погребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою, но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, Твоя молитвами яко милостив спаси души наша. Агнца Твоя, Иисусе, Людмила зовет верным гласом: Тебе женишему люблю, и Тебе, ищущи страдальчествую, и распинаюся, и погребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою, но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, Твоя молитвами яко милостив спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Крест и смерть пострадати изволил еси, последе твари всего возтрусив, егда благоволил еси, Спасе, тело Твое пригвоздити, тогда и солнце лучи скры. Сия и разбойник зря, на кресте Тя воспевавия: Помяни мя, Господи, и прияше веровав в рай. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Крест и смерть пострадати изволил еси, и последе твари всего возтрусив, егда благоволил еси, Спасе, тело Твое пригвоздити, тогда и солнце лучи скры. Сия и разбойник зря, на кресте Тя воспевавия: Помяни мя, Господи, и прияше веровав в рай. Помилуй ме, Боже, по голямата си милости, по многата си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничка съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Во страдальчестве Твое добре подвизала ся еси, и по смерти ни освящаеши чудес точенми, всехвалная, темже Твое успение святое поем, верою притекающе в божественный храм Твой, да избавимся недугов душевных и чудес благодать почерпем. Всехвалная, храм рай показася, посреде имущ сад безсмертия, телу ея честное, того собирающи плоды благоцветния скоро освящаются, зряще бо чудятся, како мертвое тело яко живо источает крови, благовонствующи вся. Тем сочтанием приидите со мною вси смиренным и очистим скверны всякия, целующе сие, и чудес благодать почерпем. В 16-ия ден на месец Септември празнуваме светлата памет на светата великомъченица Евфимия Всехвална и светата Людмила Чешка и на свети Киприян, митрополит Киевски и Московски българин. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяем се Господеви, поющи и превозносящи во вся веки. Царя Небесняго, егоже поют двои ангельстии, хвалите и превозносите во вся веки. Богородицу и Матерь света честней поздравити. Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своея. Се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущную Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величия силни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущную Богородицу Тя величаем. Сотвори державу милостию Своею, расточи гордыя мысли о сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущную Богородицу Тя величаем. Тя, неискусобрачную Матерь Бога Вышняго, Тя, паче ума рождшую, Словом воистину Бога, высшую пред чистых сил, немощными славословлении величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. И смерть претерпевши, о Бозе живем, жива пребываеши, всехвальная Евфимие. И того свиток во объятиях Твоих содержащи, Была еси предстолпие православных, веру Твою совершающих честную и божественную и всесвященную память. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Светозарный Мессиане, Крест Господень на воздвижение Его вся желанием божественным предлежащ, призываем: прииди сего всерадостию и любовию и страхом целуем верно и прославим единаго Творца и Владыку. Всякое дыхание глас. Втори всяко дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его во множеству величествия Его. Одесную Спаса престадева и страстотерпица, и мученица Евфимия, одеянна добродетельми непобежденна и преукрашенна елеем чистоты и кровию страдания, и вопиющих к Нему радости о свят что держащи, воню мира Твоего, теко, Христе Боже, яко уязвихся Твоею любовию аз, не отлучи мене же низше небес. Забитаго во псалтири гуслех. Днесь происходит крест Господень, и вернии приемлют того желание, и вземлют исцеления душ их и тела, и всякия болезни всего тела им. Радостию и страхом греха ранен, яко недостойнии сущи, радостию же спасении, ради еже подаем миру, на том пригвоздився Христос Бог. Имеяй велию милость. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже, Господи Боже, Агнче Божий, Сыне, Отече, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира. Приими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, в роте рота зрех. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. пробави милость Твоя верующим в Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Агнеца Твоя, Иисусе, Евфимия зовет верным гласом: Тебе женишему люблю, и Тебе ищущи страдальчествуюсь, распинаюся и погребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожертвуюся Тебе, Твоя молитвами яко милости спаси души наша. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем помине с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь Господу помолимся. Господи, помилуй. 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 Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Со всеми святыми помянувше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и власть, и царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спасение Сыне Божий, плотию расплися, поющия Ти: Аллилуйя. Спасение Сыне Божий, плотию расплися, поющия Ти: Аллилуйя. Спасение Сыне Божий, плотию расплися, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, расплися же, Христе Боже, смертия смерть поправи, Един еси Святыя Троицы, с прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Возгласите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Спасение, Сыне Божий, плотию распляся, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя Крестом Твоим жительствуй. Агнца Твоя, Иисусе, Эвфимия зовет верным гласом: Тебе же нижемо люблю, и Тебе, ищущи страдальчество из распинаяся, из погребаяся, крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, тоя молитвами яко милостив спаси души наша. Агнца Твоя, Иисусе, Людмила чешка воззовет верным гласом: Тебе же нижемо люблю, и Тебе, ищущи страдальчество из распинаяся, из погребаяся, крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную приими мя, с любовию пожершуюся Тебе, тоя молитвами яко милостив спаси души наша. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши, во след Христа Жениха Твоего усердно потерши, и того благойго во юности Твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Вознесися на крест волею, тезо именитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели силою Твоею православный болгарский народ, победы даяй ему на супостаты, пособие имущество Твое, оружие мира, непобедимую победу. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, веков. Аминь. Святый, Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый, Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас третий. Пейте на нашия Бог, пейте, пейте на нашия Цар, пейте. Запляскайте с ръце, всички народи, възкликнете към Бога с радостен глас. Из първото послание на светия апостол Павла до коринтяни чтение. Братя, гледайте какви сте вие, призваните. Не мнозина сте мъдри по плът, не мнозина силни, не мнозина благородни, ала Бог избра онова, що е безумно на тоя свят, за да посрами мъдрите. Бог избра онова, що е слабо на тоя свят, за да посрами силните. Бог избра онова, що е от долен род на тоя свят и е унижено, и това, що е нищо, за да съсипе онова, що е нещо, та никоя плът да се не похвали пред Бога. От Него сте и вие в Христа Иисуса, който стана за нас премъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление, та както е писано: Който се хвали, с Господу да се хвали. И аз, братя, като дойдох при вас, дойдох да ви явя Божието свидетелство не с превъзходно слово или мъдрост, защото не намерих за добре да зная между вас нещо друго, освен Иисуса Христа, и то Иисуса Христа разпнат. И аз бях у вас в немощ, в страх и в голям трепет, и словото ми и проповедта ми бяха не в убедителни думи на човешка мъдрост, а в проява на дух и сила, та вашата вяра да се утвърдява, а не на човешка мъдрост, а на сила Божия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Тебе, Господи. Всенародного, Единородного Сына Твоего, с Ним же благословенным еси Сопресним и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Поздравим друг друга единым мирным исповедом. Отца, Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Вярвам в един Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и със Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем добре, станем со страхом годне святое возношение в мире приносити. Милость мира жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Имаме ко Господу. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще. Свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Приимите, ядите, съесте о Мое, еже заявием ми Мое во оставление грехов. Аминь. Пийте от нея вси, сие есть Кровь Моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Твоя, Твоих, Тебе приносяще во всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. Изрядно, Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, Славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, Иммакулатную. нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Первый помяни, Господи, святейшаго отца нашего Неофита, митрополита Софийскаго и патриарха Болгарскаго, егоже дале святым Твоим церквам в мире, цело, честно, здраво, долгоденствующа, правоправляща Слово Твое истине. И всех, и вся. Даждь нам единым и устне, единым сердцем славити, воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми. Болезням душам нашим и миром миру Господа просим. Подай, Господи. Время живота нашего в мире и покаянии скончати Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего безболезненны, непостидны, мирны и добраго ответа на Страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Соединением веры и причастием Святаго Духа спасиши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Благослови нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, Тебе, Господи. Аминь. Святая святым. Един Свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Радуйся, Невесто небесная. Чистая Дево Владычице, неблазная Богородице, радуйся, Невесто небесная, Дево Мати Водительнице, всеоросенно Аароно, радуйся, Невесто небесная, Вышняя небес луче светлейшая, радуйся, Невесто небесная, радость девических ликов, ангелов высшая, радуйся, Невесто небесная, светлейшая небес света чистейшая, радуйся, Невесто небесная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся, Невесто небесная, Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, Невесто небесная, неблазная Невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, Невесто небесная, Марие Невесто Водительнице, радости наша виновная, радуйся, Невесто небесная, Иудице ли пак царице, Мати Пресвятая, радуйся, Невесто небесная, честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, Невесто небесная, бесплотных Серафим престолов высшая, радуйся, Невесто небесная, радуйся, пение Херувим, радуйся, хвала ангелов, Радуйся, невесто неневестная, радуйся, песнь серафим, радость архангелов. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, мире и сладость, пристанище спасения. Радуйся, невесто неневестная, чертоже слова священны, цвете неувядания. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, раю сладости живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная, радуйся, древо живота, источниче бессмертия. Радуйся, невесто неневестная, Тебе молю, Владычице, Тебе ныне призываю. Радуйся, невесто неневестная, Тебе умоляю, Вседводительнице, Твою благодать взыскаю. Радуйся, невесто неневестная, юнице лепа и нескверная, Владычице Пресвятая. Радуйся, невесто неневестная, тепло призываю Тебе, храме очищенны. Радуйся, невесто неневестная, заступи мя и избави мя от сопротивных. Радуйся, невесто неневестная, и сопричастник яви мя живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная. Радуйся, невесто неневестная. Со страхом Божиим. Благословен, грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Чашу спасения прииму, имя Господне призову. Аллилуйя. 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 Спаси, Боже, Твое благослови достояние Твое. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. православным христианом, на сопротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жительством. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Расцветивше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих Страшных Крестовых Тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, по Твоей Господи, помилуй. Совершивше от мирян и безгрешнии спасивше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси спасение наше, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О имени Господнем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Буди имя Господне благословено, отныне и до века. Господи, помилуй. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя, Пренепорочныя, Святыя Своея Матере, святых славных и всехвальных Апостолов, святых славных и добропобедных Мучеников, преподобных и богоносных Отец наших, святых равноапостольных Церковноапостольских просветителей Кирилла и Мефодия, святаго боговерного царя Бориса, иже святых отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, простейшего Тервелийского чудотворца, иже святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоуста, преподобныя матери Благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй. Аминь. Аминь. конец, и Богу слава. Возлюблю Тя, Господи. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, и Избавитель мой. Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета во здравие, во спасение, многая лета.